erbyn hyn, mi ydyn ni wedi cyrraedd y gegin. Dan, sy'n rwy'n sicrhau sata ni. Iawn, diolch. Ti wedi cael o swydd pwysica o'ch, siwr o fod, a... Siwmper. Mae rai ni roi camoliaeth i'r siwmper. Ti eisiau tynnu fi lawr hefyd. Ti wedi cael swydd o'ch pwysig yn gwneud y twrci a'r stwffi na, mae'r peth arall. Felly, lle sy'n cychwyn, chos mae'n job mowr i ddechrau o'ch beth di? Dim pressure i fod, ysaf. Na, diolch, diolch. Mae'r genedl yn gwylio. Iawn, so twrci, beth i'n gwneud? Bach yn wahanol. Gallwch chi wneud y twrci traddodiadol, di stwffo, mewn y ffwrn yn gofio chi'n dan efo'n cwlori, a mae'n barod. Chi'n meddwl, mae'n wahanol iawn i'r twrci dwi'n dan arweld. Frest y twrci, stannu mynd. Stos dim esgyr, dim byd oedd yna fe, oce? So beth i'n gwneud y gynta yw troi'r frest drosto, a mae'n eich moyn effen, jyst dibynnwch boi dych chi'n meddwl mai fres cywi ar fawr yw. Yeah. Okay. Felly ti wedi cael hwnna i bwtsera fel ar siop yn barod? Chi, prynu fe'n barod, barod i wneud drosto chi. Okay. Y stwffin nawr, beth da fi fan hyn yw cig sausage, okay. Yep. So bach o porc a cennin yn y hwn. Gallwch chi gael y stwff plai ymlaen i chi. Fi'n dod i apricot sych yn y fe. Wnw'n sy'n sydd wedi chwysu bant gyda bach o fenyn. Bach o halen, okay. Gyginwch chi o'n bant a gyda'ch ddoeri cyn bych chi'n neud hwn. Gael ofyn cwestiwn really top. Chos dwi wedi dechrau paratoi, a fi wedi gweld rhywbeth o'r site sydd yn gweud sausage meat. Yep. Ydy yna'n golygu bod ti'n prynu Celtic a tynnu'r croen a wneud y gyd i hun? Lan i chi, gallwch chi wneud y ffordd ni neu gallwch chi jyst prynu'r cig? O'ch chi'n gallu yep. prynu fel... Mae'n disgwyl y sausage anferth. Achos oedd hwnna ddim yn apelio. Mae'n disgwyl y sausage anferth, ond jyst y cig yw e. Diolch, diolch. Bach o time fresh. Chi'n gofyn, gwestiwn twp. Wel, o'n i ddim yn siŵr os oedd hi'n gwestiwn twp yn y fideo. Ie, sori, cer ymlaen. So, bach o time fresh. Defnyddwch chi stwff fresh, pidwch chi defnyddio stwff sych. Mae lot well blast o fe. Bach o halen. Okay. A wedyn, mewn a cefn llwy, gymasgwch hwn i gyd at ei gilydd. Okay. So, gymasgwch chi lan. Beth sy'n oedd gyda'r wynon, sy'r olew olewydd oedd yn... Bach o menyn sydd fi. Ni gallwch chi defnyddio olew, dim ots. Lan i chi, beth mae'n dod i... Mi'n dod i menyn yn ar y diwedd, beth bynnag, so bach o menyn yn y cael. Ie, ti'n dweud bach o menyn bod so, di'n dysgu bach o menyn. Mae'n bach o menyn. Mae'n ddolig, mae'n iawn. Ar gyfer y twrci... Mae'n gyd i magu sa slôn. Mae ffilet fawr ar y twrci, so torwch hwn nôl, oce? Okay? Just rolio fe. Mae'n eich dde digwydd yn naturiol, dim ond bod chi'n dilyn y siap, oce? A wedyn chi'n cael darn fan hyn wedyn sy'n eitha drwchus. So torwch hwnna bant, byddwch yn gofalus. Oce. Defnyddio'r dan drwchus yma wedyn ar yr ochr. So chi'n cael siap. Iawn. Gwasgwch chi lawr am digwydd yn naturiol, oce? Bach o'n cig ni. Mewn ar gwylod. Ti'n fangen bod rhi o falus fan hyn felly? Dim eisiau. Dim eisiau. Mae popeth mynd i gael ei gorchuddio mewn fan hyn. Chi'n gallu prynu darn o gig fel yna? Gallwch chi brynu, cerwch chi cigydd a gofynnwch y cwestiwn. Gofynnwch am... Dwi'n mynd, ie. Mae'n ei pobol sydd wedi bod yn hyderu, sef o cyllell. Ti'n mynd i'n neud... Y term ar gyfer yw butterfly, oce? So, pidwch chi'n gweud pili pala, wneud fydd ydych chi'n disgwyl yn tŵp. Pili pala twrci. Dwi'n siarad yn gofyn. Bydd y cigydd yn gwybod bod chi'n meddwl os gofynnwch chi am y butterfly yma. So, codi'r gweddill, a'i rolio fe i ddechrau. Oce? So, creu siarp. Defnyddio'r cling. A wedyn ar bwrdd torri arall, y cam nesa, ni'n mynd i rolio fe wedyn, ti fe'n cig moch, oce? Okay? So ymlaen y hwn, mas o un, pecyn, a mlaen i'r pecyn nesa. So popeth yn neud y gwaith dros ydych chi, dim mae digon rhwydd i wneud, gallu unrhyw un paratoi hwn. Roliwch y nesa. Fel sy'n dweud hynny, sy'n mynd hyder yn un. Oce, so codi fe, codi fe, codi fe, wedyn dalwch hwnna yn ei le. A wedyn y cling. Bydd eisiau siwr o fod hanner rôl o cling ynddo chi. Ond jyst roliwch e. Mae hwnna'n rhywbeth mae pawb wastad yn rhedeg foil a cling ffilm. Ffordd gorau ni. Ar y bwrdd. Stocio fyny o'n. Felly ti'n gorau cadw hwnna i orffwys yn bach cyn? Beth ni'n bod jyst roliwch un ymlaen, un lawr. A wedyn, os gweld y stwff yn dod mas ar ochr, gwasgwch yn ôl mewn. Ac yna trwch y cling. Wyneb i wered. Dros y pen. Beth wnaeth hwn yn naturiol yw cadw siarp bach neis i ni. Ar gyfer y twrci, oce? Okay? Yeah. Bwysig bod e'n hafal, achos mae'n mynd i coginio gyd yr un amser gyd trwyddo. Yeah. Na pam i ni'n neud y ffol hyn, oce? Okay? Gan nesaf, bach o ffoil. Okay. Cofiwch gyda ffoil, pidwch y defnyddio y stwff sino i fod y lan bod y disgwyl yn pert, nid ydym byd. Okay. Mae'n adwylyrchu gyda gwres, oce? Okay? Chi moyn y stwff yr ochr Yr ochr tywyll. Tywyll. Dwl. Dwi'n mynd i'n gwybod. Hwna lan, oce? A mae wastad bod un o hynna pan ti'n rhoi ffoil ar fel... Yn gwybod. Beth i'n trein yn rhywbeth. Pa ffordd ti'n bod yn neud? Dwi'n mynd i'n mynd i'n sylwi. Dwi'n mynd i'n ffigo darn ar hyd ymlaen. Na ni. So, mae'n twrci ni
yn barod i fynd yn y ffwrn. Mae'n gwybod bod chi'n gallu rhoi clingfilm yn y poti. Neith clingfilm, yr unig peth sy'n mynd i toddi clingfilm yw fflam i hynna. Okay? So, dwi'n meddwl bod gres uchel iawn, wnaeth e'n caledu ychydig, ond chi'n torri'n naturiol. Ti'n meddwl, ti'n arwyd yn blastig, a thi sy'n meddwl bod ymwneud doddi. So, mewn i'r ffwrn, a hwn wedyn sy'n mynd i ddod mas. Mae hwnna wedi cael bach o dŵr yn gwylod y tre, awr a hanner yn y ffwrn, gadewch fe oeri'n gyfan gwbl. Ar pawr e, sori? 180 gradd, okay? Neu nwy rhif pedwar. Gadewch fe oeri'n gyfan gwbl. Wedyn, bych chi'n barod i fynd at y cam nesa. Okay? Chi mae'n gymeriad bach o... Gallwn i'n rwysi. Saws brown, okay? Saws brown chi'n cael gyda brecwast. O, oh, be fel... Oh, rwysiwch bach o hwnna ar hynny. Diolch yn fawr. Just roi cic fach i'r twrci. Gweithio'n dal iawn gyda cig moch gyda brecwast. Mm. Pam nad yw'n gweithio gyda cynnal ndolig. Yeah. Okay? So bach o hwnna arno. A wedyn, twtch rag o'r fenyn. Cobra dwi'n cael ei fenyn. Twtch o fenyn. Sawl llon dŵr nes ni'n cael ei fenyn. Twtch bach o fenyn. A wedyn, bach o'n time fresh ni. Hyfryd. Ar y ffwrn. A hwnna'n barod i fynd yn y ffwrn. Rostiwch hwnna am tua 40 munud. Nwyr i 480 gradd. Byddai'n barod i fita wedyn gyda'r cynnal ndolig. Mae'n edrych yn hyfryd. Dwi'n gwrth yn modd. Gobeithio gwneud anbach nes ymlaen.